Dešava. Stari, povej sve najboljše za rojstni dan, Lukotu. Sine, sve najboljše za rojstni dan. Čestitaj se, Lukotu, sve najboljše za rojstni dan. Sve najboljše. Malo veće energije. Sve najboljše da možeš zdrav, živ i srećan, da najdeš svoje ljubije, ne baš da juriš, juriš, što ti želi, tvoja teta laže, što ti skok ne staješ. A ti lažeš? Snemamo, di, di, povij. Sve najboljše, Luka! Ti si sve najboljše, Luka! And it burns, burns, burns. Ahoj! Čestitaj, Luko, za rojstni dan. Sve najboljše, sused. Ok. Kaj, boš čestitao Luko za rojstni dan? Ja, ja, srećan rojstni dan, Luka. Kad si vidio, to je ta naša luda familija, ni se kaj dosti spremenilo od kar si šao. Gdje fajna? Sve najboljše! And it burns, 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 the ring of fire.